To subscribe is free. You subscribe yet? Yeah. Something's wrong, something's wrong. You said hello, but you looked the other way. Something's wrong, something's wrong. Call me crazy, but I know that something's wrong. It can hurt when you know that something's wrong, and they always deny it. I hope that you can prove me wrong, and I hope I'm wrong with what I'm feeling, but my feelings are never wrong. My feelings are never wrong. Something's wrong, something's wrong. I start to hear your silence. Yeah. Something's wrong, something's wrong. You call me by my name when you always call me babe. Something's wrong, something's wrong. I'm worried now if I'm the guilty one. Enjoy yuhself today? Yeah, mi enjoy myself. But yuh look so, mi just, it's like there's a barrier weh deh, yuh know, between mi and yuh. Like, we've been on five dates, yuh know, and mi is not a person weh mi a try fi tell yuh seh, bwoy, yuh know, yuh haffi come a mi yard or, yuh know, do certain things, but yuh still nuh look like yuh waan open up, or why? Yuh still nuh get over certain things? No, mi just a tek it one step at a time. With what? With mi or with life? With you, yes, and with life. Mi have whole heap pon mi brain right now, like, a lot going on. Yuh have a lot, but yuh lock mi out. And mi nuh think yuh a see seh yuh lock mi out. Yuh lock mi out a one situation weh, yuh know, mi nuh know what fi expect, even fi just gwaan, 'cause mi is a man, mi nah tell yuh seh mi nuh like spend money, but, yuh know, I've been, yuh know, investing inna yuh. But yuh mind a invest somewhere else. And fi a man like a mi now, weh nuh really waan just sex and dem something deh, mi a seh, mi waan yuh, but yuh nah let mi through. A wah happen? Tell mi wah happen. Alright. Just gi mi likkle more time. Time? Please. Why yuh a behave like this? Yuh haffi understand. And a like, more yuh understand mi, weh mi a go through. Yuh see mi brain free up and mi feel more comfortable fi talk to yuh, mi talk to yuh. But nuh rush mi. If yuh rush mi, yuh nah go get nothing outta mi. Just mek mi tek mi time, please. Yuh see, it's not seh mi nuh waan yuh tek yuh time, yuh know, but mi fear, biggest fear right now, a fi deh yah so and think seh mi deh at a place weh mi might find real love or real, yuh know, relationship type a thing, and a nuh it mi deh yah fah. That's all mi a seh. Mi trust di process, but it's yuh mi a think bout if yuh a go, yuh know, be in di process and when di process a go start, 'cause to mi, process nuh start yet. Yuh understand? So, mi can have yuh word? Seh. Promise. A pinky yuh gone? Thief, bwoy. Alright. So when again? Mi call yuh. Yuh sure? Right now we go out and lef yuh phone. So yuh not a phone person. Mi know dat. So when yuh seh yuh a call mi now, mi start fret. Alright. Yuh know seh yuh can come here anytime, 'cause mi always deh home. And dat a di next thing mi waan talk to yuh bout. Mi feel seh yuh fi get back now back inna di working world. Mi nah pressure yuh, yuh know. 'Cause mi know yuh a go seh, bwoy, mi, yuh know, everything about money and mi a tell this and that, but this and mi nuh waan spend, but mi waan yuh fi have fi yuhself also. Maybe dat a one part a di process weh yuh need fi build wid mi. Yuh understand? And then we see wah a gwaan afterward. But Yeah. Cause mi realize not even hug yuh waan hug mi up and, yuh know, and mi still deh yah, and mi appreciate di fact, but as mi seh, when yuh ready fi hug up, mi know seh, bwoy, maybe process start. Right? Yeah. Alright, so. No. Not even touch. Jesus. Alright, later. Just mek mi know when I reach home. Yeah, mi mek yuh know. Mi mek yuh know, alright? Alright. Maybe mi see back a yuh walk, go gwaan. Really? Gwaan, man. Mi just waan mek sure seh yuh reach to yuh door, that's all. Alright, later. Bye. Good evening, good evening, girl. As what? So, mi can't come to yuh and seh good evening again? A mi a yuh friend. Mi a yuh what? Friend. Since when? Eh? Girl. Since yuh start tek mi ex-man? Girl, yuh nuh understand di situation. Then, mek mi understand. Since mi nuh understand, mek mi understand. Wah really a gwaan? Wah a gwaan? Girl, see, from mi know seh wi have one code weh wi nuh really fi deh wid wi man, wi ex-man, yuh know wah mi mean? But Yuh can talk straight, cause yuh nah talk straight, yuh nah talk wid sense. Alright, mi know seh mi never did fi tek yuh ex-man. But him seh, Yuh know seh yuh never fi tek mi ex-man, but yet yuh still go tek mi ex-man. Mi a go break down why. Alright, break it down. Yuh see, he's a nice person. And from mi and him start talk, him mek a big difference inna mi life. Hey, hey. Murder. Murder. It never intentional fi, like, do it, but it happen. It never intentional. A unu deh, unu living, and dat never intentional. It never intentional. Shan, wah yuh a seh right now a bare foolishness. Matter of fact, a bare shit yuh a chat right now. Dat mi a tell yuh. Because yuh know wah mi go through wid dat deh bwoy deh. And yuh still go behind mi back go pick him up. And yuh tell mi seh yuh woulda never deh wid one a mi bredda, yuh woulda never deh wid one a mi cousin, and yuh woulda never deh wid mi ex-man. And look at yuh, mi best friend, mi closest friend, mi friend weh mi tell everything, gone deh wid mi ex-man. Shan, and yuh seh mi and yuh a friend, and wi mek a promise to each other, and yuh still go behind mi back and deh wid di bwoy. And yuh a tell mi seh mi a yuh friend, yuh come yah call mi friend. Yeah, mi a yuh friend, but things happen and mi come and mi come fi apologize, like. Mi nuh want it. And lef mi yard. Mi did just a try fi mek things right. No, nothing cyaan work. Yuh mek a promise to mi and yuh break di promise. And yuh see, if yuh break dat promise, di friendship done. Finish. So yuh seh mi friendship done? Yuh understand? Look inna mi eye. Mi a going? Look pon mi mouth. Water inna mi mouth? No. Come outta mi yard. Alright, Marika. Alright. Sorry. Puppy John. Brother, yuh haffi sleep, Yuh a bed, yuh know. How yuh doing? Yuh sleep, but yuh a bed, yuh know. Long time mi nuh see yuh, yuh know. Yuh deh pon. I'm deh, bredda. Yuh know yuh go already. Yuh know di likkle work dem weh yuh haffi check in and check out. A wi get a work up a Mandeville, yuh know. A lie? Yeah, man, get a work a Mandeville, bredda, and wi just a forward now, bredda. Yo, mi a tell yuh. Watch out, man. Bredda. Yuh see, turn over di place. A know seh mi did waan save all a likkle reason wid it, yuh know. Eh? Yeah, man, yuh nuh know seh same girl deh. Mi did a look. Mi get it. Which girl dat? Shan, man. Things dem serious now. Yo! Yuh get it? Bredda, long time. But, yo, but I tell yuh seh mi feel happy, yuh know, youth. Happy fi yuh, man. Happy mi happy, yuh know. I tell yuh, a mi and mama did deh pon call 2 hour and a half. Mi a tell yuh, a drop mi a drop asleep a while ago, too long mek wi deh pon di call. Mi a tell yuh, that's why mi even move from yah so, youth. But yo, stand up pon yuh foot because I wanna, the conversation, 'cause as mi reach down, mi seh to miself seh mi haffi talk to yuh. Wait, so mi a get piece a work over Mandeville too? Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. No, yuh ever put in work fi mi, yuh know. Hold on, man. Hold on. Alright. So, here wah a gwaan now. Yuh memba one girl yuh used to talk to? Who dat? Which girl dat? Up a Mandeville deh? No, man, Mandeville, down yah. Down a West yah. Name Marika. Mi nuh even waan hear bout dat deh girl. Yo, anytime mi hear bout dat deh girl, it just grieve mi spirit. Mi a tell yuh, yo, mi nuh woulda all drink all a rum when mi hear all bout dat deh girl to yuh, it just get mi mad. Yo, to dat deh girl deal wid mi, youth. Yeah, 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 yeah. I mean, no, man, but a dis a story. It's like, mi and she a date fi, mi and she go pon bout five date already. Weh seh like that? Yeah, yuh know, wi a talk reason. Yuh and her a date? Yeah, man, yuh know, wi a reason. Wi nuh reach to dat point yet. Nothing nah gwaan yet, yuh know. But it's just that mi as a friend now haffi talk to yuh and mek yuh know seh, yuh know, circumstances like that. Yuh know what I mean? Dat good still, man. Yuh sure seh yuh alright wid it? Yeah, man, dat good fi real, man. It good. 'Cause mi a seh mi get over her a long time and she deal wid mi wicked and dem deh ting deh, so mi woulda even look back pon dat. Yuh see mi? Oh, oh, oh. Yeah, but yeah, 'cause mi seh mi have fi mi one still. Shan perfect. Yeah, yeah, 'cause she nuh perfect. Well, Marika nuh perfect. She nuh worthy. But yeah, yeah, mi understand what yuh seh because yeah, yeah, she really, really talk. Yeah, man, mi and she. No, mi just waan know seh wi good, yuh know. No, man, wi good. Wi good. 100% wi good. Yuh sure? Wi good. I mean, no. And mi nuh coming like a batchy, so yuh know, wi ting weh wi good wid, it nah go run back down. It good 100%. Yeah, man, 'cause it's a girl weh, yuh know, she irie, yuh know what I mean? And how wi get fi even talk, it's not like seh mi a look her when mi, 'cause when yuh and she went deh, yuh know, memba seh, bredda, yuh a look pon mi so, bredda. No, man, no, no, mi just a listen weh yuh a seh, a listen. No, it's like, yo, a dat mi a seh, but yuh a listen. Yeah, mi a listen. 'Cause so mi never ever give a conversation or argument. Even though I just, mi a, yuh know, just be, yuh know, the best nice person fi her in her life right now. Like her when mi and her deh? No, mi never like her. Mi never look her way. 'Cause memba seh, yuh know, when yuh seh fi drop off certain stuff at di yard, mi nuh drop off nothing at di yard. Yuh know, mi always just always stay out. Yuh know what I mean? And when mi a reason. When mi and her left, even yuh did a tell mi seh she mess up too, yuh know. Yeah, but dat a after mi see her one day and mi start talk to her and just, yuh know, how she reason wid mi and she went kinda calm down. Mi, yuh know, mi kinda went a seh, bwoy, alright, maybe mi hear if something can gwaan and, yuh know, well, alright, to be honest, mi nuh think wi a date yet, like fi settle inna relationship. But mi a look forward fi it. So mi seh to miself, mi haffi come tell yuh and yeah, just look out here. One foot in, one foot out. Nuh put in yuh two foot dem. Mi nuh waan yuh turn over like a mi. Alright, alright, alright. 'Cause when him did mash mi up, a whole a mi transmission mash up, him park off mi car, mash up mi heart, right it off. Alright, alright. But I, mi seh mi just waan yuh know. See? Yeah, man. So big up yuhself and respect. Yes, sir. Alright, big up yuhself. Yeah, man. Cool. Yeah. Have you seen my heart? She has been running around in a crowd. Have you felt that feeling that makes you feel so proud? Have you ever felt like a king but you haven't been crowned? Babe, look how long mi did a call yuh fi tell yuh seh di seasoning dem done. Weh yuh phone? Mi a call yuh how long? Sorry bout dat, babe. It come like seh when mi did a walk a come down yah, like, So when mi walk inna some a di bush area, so like di signal chip in and chip out, so mi never did get yuh call. Oh. Yuh know, mi did never see yuh a call mi and ignore mi. Yuh know, yuh a mi love of my life, okay? Yeah, mi know. Mi never seh nothing. Alright? Well, mi kinda alright. Mi have something fi tell yuh. Mi have something fi tell yuh too. But dem always seh, ladies before gentlemen, so I guess. Yuh remember weh day when mi did a sit down and a talk to yuh and a tell yuh seh, mi haffi go talk to di people dem 'cause mi nuh want no hide and seek relationship. Yeah, mi understand weh yuh a seh, babe. After wi nah do hide and seek, a which people yuh a go talk to? Mi go to Marika. Fi wah? Fi tell her. Remember seh yuh mi friend. Yeah, I'm like, fi nuh mek she feel like mi betray her, like. But wah wrong if yuh, wah wrong? Yuh never haffi go tell her dat. Yuh tek her man, so wah happen? No, it's not like. Mi and her left. Mi, it's not like mi tek di girl man, as like mi do it purposely. And yuh know seh a nuh purposely. But hear weh mi haffi seh now. Yuh nuh know who and mi link up today too, not too long. A nuh Marika. So mek yuh haffi seh dat, babe. Woulda never do dat. Yuh know mi done talk and tell yuh bout dat deh girl already. So why mi woulda really go link up wid her? Mi just a Mi woulda be disrespectful. Right. Cyaan disrespect yuh. Look at yuh nice and yuh cute. Mi sorry mi neva meet yuh before, Marika. Anyways, come off a dat. Who yuh seh yuh talk to? A public man. Fi mi bwoy deh public. Wah happen now? Wah happen? Yuh know seh him a show mi one likkle premiums and him a tell mi seh a him and Marika a date now. Yuh shock too? So dat's why she run mi off a veranda so, 'cause true she have man. When him bredrin tell mi, mi a tell her seh, mi haffi tell him seh, yeah man. Yuh did feel no way? No, mi nuh feel no way. Mi haffi tell him seh, yeah man, a fi yuh it, daddy. Long time yuh forget it. Yuh sure seh a dat yuh tell him? Him seh, babe, a dat mi tell him. Mi tell him seh a long, mi nuh feel no way bout yuh. Mi feel a way when mi have yuh, like, yuh know seh mi nuh want yuh feel like seh she deh pon mi mind. A dat mi a wonder. No, mi nuh want yuh think dat. A yuh deh pon mi mind, baby girl. You always on my mind. A so yuh gwaan now, mi nuh like baby girl. Like yuh style nuh, babe. So weh yuh seh deh pon yuh? Yuh go walk and get yuh something dem fi yuh cook. Yuh a do dat? Or yuh a go go? Mi a tek a likkle walking, man. A yuh seh yuh nuh want wi ting inna hide and seek. So nuh walk brawling and mek di people dem see mi and yuh a walking. Yeah, babe, mi never see. Oh my God. Bwoy, mi nuh know why every minute when wi go down a di market, like, di people dem ever a quarrel and a seh, "Come by yah so, come by yah so, come by yah so." A so dem stay a town too. Yuh see every time mi go, yeah, when mi go a Kingston, a so dem stay. Babes, don't look back, yuh know. Babes, don't look back. Just keep and look straight down. Babe, mi tell yuh seh fi nuh look back, man, 'cause yuh mek it look like seh a problem yuh a cause, babe. Mi nah look no problem wid nobody. She done know seh yuh have mi already, yuh know. And? But mi nuh want unu friendship weh unu have. She done seh it done. Oh, she seh it done? She seh it done and mi fi come off her veranda. Oh, well, mi still nuh want di problem, babe. Mi nuh want yuh have no problem wid no woman. Memba yuh have mi. So fi mi look out a mi own eye. No, a your eye, a nuh fi her. Memba yuh have mi, and a mi yuh a lay down inna bed a night time. So weh dat do, babe? Mi a look out a mi eye. Come on, go try catch up. Come on. Yuh nuh want mi see yuh. Hey babe, what you waiting for? Broke your heart two times before. All you waiting for four? When you say you love, you love, you love. Girl, yuh coulda mek mi shit inna peace. Mi bumbaat, yeah. Alright, go and go finish, mi a wait. No, girl, yuh come already. Alright, come on. Watch out. A wah gwaan deh, yuh do fi true? Girl, tap inna yuh so yuh can chat so. Weh yuh see a gwaan now? Why? A look mi come look fi yuh still. A wah? Bwoy, I cyaan stand yah. Anytime yuh do dat, mi know. Hey, listen, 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 listen. Mi friend, yuh know mi nuh keep down nothing at all. Di tongue yah cyaan hold it no longer. Imagine. Mi nuh understand what kinda shenanigans lifestyle a gwaan wid yuh. Hmm? It come like it's a movie mi a watch. Yuh know dem drama movie deh? Dem American drama movie deh? Now tell mi something now. How yuh mean fi lef di man and gone to di man friend? Why yuh lef Puppy Dan and gone to Puppy Dan friend. And then Puppy Dan friend deh wid yuh now, and then him lef dat deh gyal deh, wah can really go so? Wah unu a run? Is a circus unu a run? Eh? A so yuh plan fi live yuh life? Eh? Mi think a something constructive yuh a come wid mi bout, yuh a come to mi bout foolishness. Puppy Dan move on and mi move on too, wi a live wi life. Mi deh wid who mi waan deh wid, him deh wid who him waan deh wid. Yuh understand? How dat become your business? No, because yuh nuh fi go support weh yuh go deh wid di friend, girl. Yuh coulda go pick somebody different. Oh, so yuh nuh know seh Puppy Dan deh wid my best friend? Eh? Yuh know seh it connect up inna mi brain good, but mi did a hear something like dat, but it, how di news deh pass mi? Girl, a idiot, how di news deh pass? No, no, listen, no, mi and yuh a friend from a longer time. What kinda friend this mi go pick up? Listen to mi, yuh see, a while ago mi stoop round deh so, and mi cut one likkle piece inna di bush right deh so. Yuh see, mi nuh trust so, if a did Puppy Dan mi see a come, mi siddung inna it same way. Jesus, girl. Listen, yuh know, nothing nuh wrong if yuh move on, yuh know. But girl, yuh cyaan just a mek yuh life a run like a circus. So, through di, wooy! Yuh chat too much, and that's why dat happen to yuh. So through di man, through di man deh wid yuh friend, yuh gone and deh back wid di man friend. A mi tell yuh di truth. Mi and him nuh deh. Wi just a talk. Wi just a talk, like, wi nuh have sex, nothing at all. Like, nothing nuh gwaan. Wi just a talk, wi just a tek it one day at a time. Whoa, mi body waan detox. So yuh coulda trick mi? Yuh coulda really trick mi? A trick mi a trick yuh? No, because first thing yuh seh, him move on, yuh move on. Exactly. How mi never hear seh di man tek yuh best friend? So dat mean seh yuh deh carry some vengeance fi di man. So yuh go deh wid di man friend. No, mi and him nuh, as mi seh, wi a talk, wi nuh deh yet. Yuh nuh ketch deh so. Jesus. Hey, mi nah tell yuh lie, no, mi a yuh friend, yuh know. But mi nah tell yuh lie. But so wah wrong if mi deh wid him friend? A nuh like seh a him bredda. Yuh tek man like how board house tek nail. Mi, girl, listen now. Mi and yuh actually come like, mi and yuh actually come like sisters, girl. But mi haffi tell yuh di truth. Yeah, mi must seh mi and yuh come like a sister. Like how mi tek man like how board house tek nail. Wah yuh do? Nuh sell yuhself from? Ain't nothing wrong wid dat, girl. Oh, so who a tek man more than who? Free, free coochie a rape. Yuh understand? Free coochie a rape, and anyhow mi give yuh free coochie, mi deh go call di police and mek dem lock mi up. So nothing nuh wrong wid sell. Wait, wait. Remember seh, yuh know, mi and Puppy Dan did deh fi how much years, yuh know. A married wi did lef fi married, yuh know. A nuh like seh mi did a jump from one man to di other, yuh know. A find mi find out certain things bout Puppy Dan mek mi break up wid di relationship, yuh know. And him not even know seh mi did find out so much things. Him nuh know. Him not even know di reason why mi lef him. A 3 year now yuh tell mi seh mi go be bridesmaid. Pinky, how mi fi mek yuh be bridesmaid and di man always a play around? Eh? Alright. How mi fi mek yuh be bridesmaid? Mi go siddung inna a relationship weh mi a get hurt all di time? Alright, hear wah gwaan. Hear wah gwaan. Because if yuh a sell mi sell, and mi proud a it because yuh cyaan give, listen, yuh cyaan give weh free something, free something a rape. And mi seh any day mi give weh free something, mi a call di police and mek dem come lock mi up and dash weh di key. Anyways, later mi check yuh, girl. And memba fi wash yuh hand, 'cause yuh just use right deh so. Blood Jesus against yuh. Later mi check yuh. Later, goods. Later, blood a Jesus against mi. Thunder pon yuh. Thunder pon yuh, gyal. Thunder. Get up now, get up, get up. She gone. She gone. So yuh a move like a Friday, Friday so far? Oh, God, no. Hey, listen to mi now. Hurry up and come gwaan. Hurry up. Yo. Come on, come, hurry up, hurry up, hurry up, hurry up. Hurry up, hurry up. Come back, come back, come back, come back. Come back, come back. Come back. Come back, come back. Stop look like a idiot. Weh money deh? My girl, yuh know done tell mi seh mi fi come already. And mi done tell yuh mi nuh have no money, girl. Wah yuh want mi do? Yuh know done, yuh know mi load yuh up, bad man. Yuh want everybody know wah yuh a do inna di road. Load up who? No, yuh. Load up mi? But yuh know wah yuh a do inna road. Load up who? Mi nuh. Weh seh mi call gyal? Yo, gyal. No, no, gyal. Drunk, mi must buck yuh again. My people dem woulda, yuh know, yeah, deal with it. Wah gwaan, man? Yeah, man. Yuh good? A it mi a look bout. A it mi a look bout. A good ting yuh memba da place, sir. Yeah, mi seh mi a come gi yuh one check still, cause mi have a likkle one question mi woulda waan ask yuh. Yeah, cause mi waan know if yuh get it. Mi get wah? So, mi a seh still, yuh and America, unu nuh settle it right way, like unu serious. Well, she nuh really gi mi no green light yet, but it nuh really, but it's like she nuh really a gi mi no red light neither. So, it nuh connect yet? Amber, amber, wi inna middle. Yuh nuh, oh, yuh nuh find di Bluetooth device? No, wi nuh lock dat way deh. But yuh know seh, huh? Is a decent girl, man, yuh know. Girl like dem, dem nuh run in and just gwaan like seh yuh waan just seh, yo, open up. Yeah, tell a true dat. Yuh understand? But yuh know, my opinion still, mi nuh feel like yuh fi talk to di girl. Wah yuh mean? Dat a my opinion. Wah mek? Yo, mi a ketch back feelings fi her. Mi a tell yuh seh right now, mi feel like mi want her back. Bredda, yuh cyaan do dis to mi now, yuh know. Cause mi cut mi forward and mi show yuh di vibes. What if yuh want her back, bredda? Unu nuh done and cut off everything, lock off. So, mi no, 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 bro. Mi nuh think it's fair. So what, dat nuh right? Yuh cyaan fair, bredda. But a mi did have her first, yuh know. Yeah, mi know, but dat mean seh yuh First come, first serve. Yeah, but yuh, unu do, unu do, and unu lef. Bredda, nuh bodda do dis to mi, bro. Yeah, mi cyaan, mi cyaan. So what change yuh mind now? Wah happen to yuh perfection? Eh? Di Shan, what is your everything? Bredda, eh? Yuh see yuh and her a walk past, it burn mi heart. Yeah. Bredda, mi nuh know what. Mi nuh feel yuh and her fi inna nothing. Mi a tell yuh di truth. Bredda, no, don't do dis, bredda. Cause mi a seh dis nuh sound good. Mi nuh feel comfortable right now. Yuh understand mi a seh? Cause mi nuh waan know seh, yuh know, mi cyaan really get to which part mi waan fi get because of yuh and yuh feelings. Hey, bredda, hide yuh feelings, man, lock up it. Hide what kinda feelings? How mi can hide fi yuh? Mi nuh hide fi mi. Mind open, mi, I'm sure seh So why? So why yuh go look after yuh friend? Girl, a nuh matter look after yuh friend, girl. It's just that, yuh know, situation arise and, yuh know, wi talk. And a nuh look mi look her like dat. A buck wi buck up. Sometime Like unu a walk and buck up so? No, no, a nuh so, a nuh so. But wi, yo, everything in life, bredda, it happen fi happen. Yo, don't. Yuh get her number, don't? Mi have her, bredda, reason wi a date. Yuh nah delete it, yuh nah delete it. Bredda, hear mi a seh, don't mek wi friendship cause it because of situation. No, mi ask if yuh nah delete it. Mi cyaan delete di number, mi want it. Yuh nuh get di green light. Mi nuh think yuh a go get di green light. Mi think yuh a go always get red. Stop. Mi general, bless up yuhself. Yeah, man, bless up yuhself. But mi feel like yuh fi cut di link still. Mi nah go do dat, yuh know. So yuh haffi just understand seh a just so it go then. Yuh understand mi a seh? A just so it go. But big up yuhself, cause a mi a seh mi have a lot fi deal with, cause mi supposed to get one date with her later on. So, Date? Yeah, mi supposed to go pon a date later on. Dis a date a now might finalize everything, seh she want mi, yes or not. Yuh understand mi a seh? But yo, bredda, mi nuh like yuh look pon mi, bredda. Yo, like, yo, don't look, yo, don't look dat way deh, bredda. Man, yuh cyaan go pon date wid dem deh girl. Dem deh girl weh nyam out yuh money, yuh know. Well, a fi alright. Fi alright. Yuh understand mi a seh so? Man, di girl nuh fit yuh, bredda. Yuh nuh fit yuh. Alright, alright, alright. Yuh see dat now, mi cyaan deal wid dat. Look more, yes, sir. Oh my goodness. Mi put in a sunlight. Sun a shine. Want to shine pon yuh. I enjoy myself tonight. Well, today, yuh see mi a talk madness. Me too. It was really a, you know, a good feeling fi, you know, can. At first, mi nuh talk too much today. Feel like yuh really, you know, think about what mi said earlier. Yeah, mi a think about what yuh seh. Yuh think about it? Yeah, man, cause as mi seh, wi tek everything in stages, cause mi nuh waan rush nothing and mek yuh feel so uncomfortable, because yuh see, when yuh come out a broken relationship with feelings, thinking that the next person is just the next really, you know, fi pass on the baton and just give yuh one different kinda, you know, negative vibe, it's best to take it the speed that we're going now. You understand? Yeah, that's true. Yeah, cause mi really admire the company, the energy, the conversations, and I hope you do too. Of course. Yeah, but Thanks fi evening again. Mi feel good seh yuh mek mi even hold yuh hand fi walk in. Yuh know how dat feel? Even though yuh seh no hug still yet, but I appreciate that. Yuh know what I mean? We're taking it one step at a time. Exactly. Day by day. Yeah, man. So, I realize yuh never finish yuh food. Yuh know, is it something with the food, the place, or I just wanna know? No, no, the food did nice. Like, food did nice. Mwah. Voila. Okay. 10 out of 10, but Yuh hungry? Mi nuh hungry. As mi seh, mi have a lot pon mi brain. Mi just wanna get rid of certain stuff. I appreciate it, man. Yuh know what I mean? And hopefully, as mi seh, yuh have a wonderful night's rest. 'Cause mi nah go call yuh and stress yuh out and, yuh know what I mean, mek yuh feel. But if yuh want to call mi and talk to mi, I need it. Oh my God, I need it. Like, woo! Hopefully. Yuh know what I mean? But it's a nice place to live too, yuh know. Very fruitful yard, yuh know. I am, yuh know, like, I want to get some of these plants in my, 'cause I have a place up by, I wanna seh no, not far from here. Trying to get, yuh know, rent and so forth, and hopefully, yuh know, I talk to somebody and dem might be interested in renting the place. So hopefully dem want it and so forth. 'Cause, yeah, I hope so yuh know, mi nuh want nobody up, yuh know, like weh do street business and so forth, or, yuh know, like, mi hope seh, yuh know, mi get somebody decent, maybe Christian. Woo! How yuh see? Mosquito? Mi just feel like mi just go get touch a while ago, yuh know, like mi heart just start rise. Budum, budum, budum. But yeah, as mi seh, mi want, yuh know, one nice, maybe a female. 'Cause I had a conversation today with somebody. Hopefully, tomorrow, maybe one next person. Yuh know, or, yuh know, because sometimes dem seh dem want it and dem nuh really want it. Dem nuh really want it, and dem nuh serious. So until mi see the money and mi give dem the key, then mi seh dem get it. Yuh understand? So. Well, enjoy your evening, and mi nah go keep yuh too long out here, 'cause mi want, yuh see it? Mosquito. Mi nuh want mosquito bite yuh. Alright? Yes. So we'll talk then. Right? What? High five. Mi get a high five. Mi tek a five. Talk to yuh later, yeah? Okay, bye. As usual, yuh know seh mi always want to see yuh. Tek yuh time and walk. Bye. Alright. Yeah. I'll text yuh fi mek yuh know mi reach it. Okay. I've been so sad for so long. By now I should be moving on. So distracted for so long. What the hell is going on? Why am I afraid to say I'm sorry? Is it because you won't accept? What's up, beautiful? What's up, beautiful? What's up, beautiful? So mek yuh look so? Look how long mi deh yah so a wait pon yuh, mi never know seh yuh a go reckon mi a call yuh. Babe, because yuh know mi is a hard-working man. Yuh know seh when mi down a workplace, mi cyaan pay attention to mi phone. Yuh know dat. Mi nuh suppose fi tell yuh dat. When since dis phone ting, ting, mi never use. Mi used to, 'cause mi call yuh, mi get yuh. Yeah, babe, but mi tell yuh, yuh see di manager, him never normally deh down a work. But from other day, somebody did kinda lift up wid something, so di manager kinda did deh some a di time dem. So mi cyaan, yuh see, him did deh some a di time dem, so mi cyaan too did deh pon di phone like dat. So, like, one time him normally call mi, yuh get mi? But him kinda deh pon di block more often now, so sometime mi haffi just simmer. Mi nuh want yuh feel like mi a do nothing, baby, yuh know. Don't mek mi haffi think. Remember seh as mi left from work, a yuh mi come to, baby. Oh my God, don't think dat. Mi just a mek yuh know. Look how yuh beautiful. Don't mek mi think dat way deh. Look how yuh beautiful. Anytime mi see some other girls pon di road, a so mi go. Mek sure seh yuh eye shut. Mi nuh see dem. Mek sure. Baby, mi want mi fi live like Kartel and Sidem. We already a live like Kartel and Sidem. Watch ya now, man. Mi nuh like when yuh miserable though. Stop miserable up yuhself, man. Mi know seh yuh see mi and happy, yuh know. Mi nuh miserable, mi just nuh want Yuh just concern about what mi nuh fi a think. Right. And mi nuh want yuh think, yuh know, baby. How was the day? Day was awesome. Oh. And now mi see yuh. Awesome and mi nuh call yuh? Nuh like dat. So now mi a get to and now mi a seh, now mi see yuh. So joyful. Well, my day is stressful 'cause mi couldn't get yuh. But now we alright though. Puppy. Puppy Dan. Babes, what happen? Yuh talk to Marika today? Listen. Alright, babe, sorry. Look much time mi a go tell yuh seh fi stop talk bout Marika. Mi nuh like hearing name, it just irritate mi. Weh mi a get time fi talk to her? Weh mi a talk to her for? Mi just a ask yuh a question. But dat a stupid question, babe. Yuh nuh supposed to mention dat. I'm just curious. I'm just Yuh nuh fi look bout deh one deh. Mi nuh like dat. Okay. I'm just Anytime mi hear her name, it just mek mi get angry, man. Don't get angry pon mi. Mi nah get angry pon yuh, babe, but yuh just seh something to mi, yuh just show off mi spirit. Yuh mek mi did happy and now mi sad. Oh, mi coulda get a phone, but now people a call yuh. Nice, a service just chip in and mi co-worker a call mi. Okay. General, mi soon link yuh, but mi deh yah a talk to moms. Yeah man, mi a carry come when mi done. Carry come what? No man, a him phone charger mi did borrow and mi nuh remember seh mi did move wid it, so mi a tell him seh mi a carry come when mi done. Okay. Come on, now, mi go in, man. If yuh did eat. Yeah, come on. Yeah, mi did consume something, but, yuh know. Okay. Nah refuse di dinner. Mister Public. What's up, what's up, what's up? Hello, evening. Yuh good? Yeah, mi alright. Yuh? Mi good, man, mi good. Yuh know seh respect fi come out a so, yuh know. 'Cause honestly, mi been a try fi reach out to yuh. Di number and mi nah get yuh none at all. So, mi so grateful I know seh yuh get back to mi and so comes mi coulda come meet yuh right a so. Yuh know seh di phone, mi nuh know, fi some reason, dem have eSIM. eSIM have a issue weh it's like it pick up sometime and sometime it pick up inna certain places. So mi nuh know if a driving by and, 'cause mi see some missed call now, but yuh see, because mi nuh know di number dem, mi nuh really ring dem back right away, hoping seh people go call back. But, so, Okay, so, yuh want di place? Yes, mi want di place. So yuh willing fi tek it fi a period of time, or what's your intention? I don't know what's your plan. Yeah, alright. So, mi want di place fi a period of time. Okay. Yeah, so mi waan know about, like, unu do deposit? Yeah, normally we do deposit, but mi nuh know. Is that a problem fi yuh? How much? We do full deposit, or yuh waan pay half, or, yuh know, we can work out stuff, because, yuh see, I'm not a person fi kill nobody, 'cause we know everybody have it hard at times. My come up was kinda something different, yuh know, and mi seh come up mean seh, yuh know, like getting things acquired. Yuh understand? How much fi di rent? $40,000 a month. And remember seh yuh nuh haffi pay light, yuh nuh haffi pay water, and yuh have AC inna di place, yuh know, so it's very, yuh know, Alright, a comfortable place fi yuh. And, yuh know, yuh have a gate key weh yuh can go in and, yuh know, security, yuh know, sometime pass through and check. So yuh can press a button and yuh know seh security reach there. So, yeah. Sounds great, sounds great. But, honestly, mi have one likkle problem. What's the problem? Di deposit a now. Mi nuh think mi can pay no deposit right now, 'cause here a gwaan. Di money weh mi have, mi did haffi use it and get some stuffs put inna di house. Oh. So, Nuh worry yuhself, man, 'cause, yuh know, funny enough, not fi get inna certain business or so forth, but I see yuh, a friend of a friend that I'm trying to get, you know, contact with. Her name is Marika. I know if yuh know her name there? Yes, a mi best friend. Your best friend? Yeah, man, a mi friend. She come like a sister to, we grew up together. There you go, there you go. So yuh see, mi kinda, yuh know, we nuh settle pon certain things with dating and so forth, yuh know. But it's a girl who mi really a look forward to, yuh know, push certain steps in and, yuh know, not, I'm sorry to take you off course of the business that we dealing, but yuh get the place, yuh understand? But just think about it as, yuh know, like, maybe if yuh see her, yuh know, yuh can just seh to her, seh, yuh know, Public, yuh know, maybe, yuh know, just, And yuh know seh, off business. Yuh know, is a nice girl and like how yuh a talk now, mi really see seh yuh interested. Yeah, man, mi interested in her. So, mi nuh know. Yuh see my friend now? Yeah. Yuh see once she see good inna yuh, yeah, she a go always go after yuh. Alright, so as mi seh, so, strike a deal then. I'm going to definitely give you the place. By tomorrow, I'll give you the key for the place and you can go in and do what you do and so. Thank you, thank you, Mister. Give her a word for me if you can. You know what I mean? I will. And thank you. I will give her three words. Ah, my goodness, that sounds good. Thanks, all right? All right. So we, bye. Yeah, yeah, we catch up. Mama. Where yuh come from? Boy, yuh nuh worry bout dat. Dis a girl mi tek back mi chat. Which one a yuh chat? 'Cause whole heap a chat yuh chat, yuh know. Mi tek back yuh chat weh mi did tell yuh how yuh nuh fi deh wid yuh man friend. No, yuh ex-man friend. Girl. A dat yuh come back bout again today? Mi nuh inna dat deh mood right now. Girl, lock chat. And listen weh mi a seh, girl, so mi so unu fabulous. Unu just look fabulous. Splendid. Mi seh, girl, what a nice couple unu be. Unu nice, eh? Weh yuh turn from and see wi? Girl, mi tell yuh bout dis and peep pon unu. What a nice couple unu be. Yuh love people business so till it look bad. Girl, mi business nah spoil. Mi happy fi yuh. But anyways, yuh can mek yuh man fix it too, like. Alright. A dat yuh, no, man. No, man, mi nuh like yuh style, yuh know. Yuh love people business too much. Mi want di neighbour dem hear before mi. Shh. Listen. Weh yuh plan fi do now? Weh yuh mean? Him man a pressure yuh bout no pums, pums. Eh? Him man pressure yuh bout no pums, seh him want no pums or nothing. Him a pressure yuh bout nothing at all? No, him nah pressure mi bout dat. Him just a seh him want mi fi move in and him want mi fi always deh round him and him want mi fi go out and have fun and so forth. Him nuh ask bout sex. Him just want get fi know mi better and something. Wow. Yeah. Fabulous. Mi happy fi yuh, girl. Mi nah tell no lie. Thanks. Wi nuh hurry fi married. No, mi nah hurry inna dat. Yuh memba wah happen wid mi and Puppy Dan, and yuh want mi fi hurry go inna one next? Come on, Pinky. Come on. So, yuh nuh get no money? Pinky. Eh? Wah wrong wid yuh? Alright, lef dat alone. Girl, really and truly, yuh know seh mi never really deh inna one situation weh mi beg yuh favours, right? Beg yuh fi do favours. Mercy. Beg yuh fi do favours fi mi, right? Right. Like, financials favour. Yuh know seh mi waan lef out a di house deh. Yuh nuh see how yuh house look and Yeah, pop down and grass grow up over it and it look bad fi a young girl like yuh deh deh so. Exactly. And di environment, it just dirty. And bare bad energy just a tek mi over deh so. Bare what? And bare bad energy. And deh so nuh look private fi nobody come and people just a inna mi business so. So mi nuh know if yuh can help mi wid a likkle ting fi move out. Help mi wid half a di money. 'Cause hear wah gwaan now. Yuh see likkle dirty landlord? Come like seh. No, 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 come like seh. Yuh see di thiefing landlord? Him waan tek out half a di money. Deposit half a di money. Tell mi, wah can really go so? Nothing can go so, but yuh shop lock. Yuh nah mek no money pon yuh shop, it lock. Yuh know seh God dream mi. God dream yuh? Yeah. A lie. Wah yuh seh? God seh, Pinky, full time now fi yuh lock up yuh shop. So mi a listen to God now and mi go stop do dem tings deh. So, memba seh mi yuh friend from a long time, yuh know. So mi just come fi ask yuh fi dis one likkle favour. Anyway. Just lend mi half a di money. Alright, yes. Anyway, yuh know seh mi nah work. And mi nah have it like dat, but When mi and Puppy Dandy settle in, mi did a save up some money. So mi gi her money because mi cyaan gwaan like mi hard, 'cause yuh a mi friend. Mi tell yuh. And yuh cyaan call pon mi. And mi nuh waan be a bad friend. What? Yuh understand? So what are friends for? Mi help yuh, but nuh fail mi. 'Cause one friend fail mi, and mi cyaan afford fi a next friend come fail mi. Hey, mek mi tell yuh something, yuh know. Don't compare mi no friend. Don't compare mi. No, mi nah compare yuh, but mi just waan yuh understand weh mi a go wid dis. Mi understand. But go give back yuh money, man. No, yuh nuh haffi worry bout a dime. Dat cool. Yuh nuh really haffi gi mi back. Yuh nuh haffi rush fi gi mi it back, but yuh haffi gi mi it back. Yuh understand? Oh, okay. Yuh just tek yuh likkle time. Okay. But mek sure yuh seh yuh lock yuh shop fi true. Yeah, mi go lock mi shop. But mi go see. Watch out, watch out, watch out. Yuh nuh see mi nuh seh shop a lock, gyal. Nuh do dat. Later, later. Yeah, mi wire it inna yuh account. Yeah. I hope him change di prostitute style fi true. Good. A weh yuh come from? So let mi just come in. So yuh ask mi weh mi a come from? Weh yuh come from before? Yo, it nuh easy, yuh know. Weh mi a go? Nuh must work mi a come from, babe. Wah happen to yuh? Look pon mi, mi a talk to yuh. Wah happen to yuh? Nothing nuh do mi, nothing at all. So yuh ask mi weh mi a come from? Probably made that up. Wah yuh a think bout? Wah, yuh know seh yuh jealous bad though? Yuh just a know. Well, mi know long time. Why mi feel like yuh a do something? Mi nuh know, mi just have dat feeling. Babe, why yuh woulda feel like mi a do something? Wah mi coulda did do? Mi nuh know, mi just have dat feeling deh. Babe, listen mi a seh. Yuh see before di argument a go bigger, please go in di kitchen, please, and get mi di food, please and thanks. Mi a get it. Look bout it fi mi, baby, please. Yeah, mi go get yuh di food. Mi, Puppy Dan, mi nuh trust yuh. Mi a look pon yuh and tell yuh seh mi nuh trust yuh. B, mi nuh mean inna no bad way, no, babe. Mi just a mek yuh know seh mi nuh really. But when yuh go pon di road, yuh know, mi nah tell yuh dem deh foolishness deh, yuh know. Hey, hey, hey. But when mi come back from work, yuh a tell mi seh it look like mi look suspicious. Just get di food fi mi, please. Mi nuh like di phone situation. Mi nah go have a conversation, babe. Just What yuh mean by? Mi done have yuh out a road already, so why yuh a come in wid it again? We a go have it now. No. What more yuh want mi fi tell yuh? Mi just nuh like di phone situation. It deh bother mi. So weh yuh nuh understand inna dat? Mi a try fi understand. Yuh waan come down deh come be security? A dat yuh waan do? Don't play wid mi. No, mi a tell yuh something and yuh a tell mi seh yuh don't understand. Baby, listen, baby, listen. Mi nuh like get angry pon yuh, yuh know. Mi nuh like raise mi voice, baby. Though mi love yuh, mi woulda never waan hurt yuh. Can I ask yuh something? Anything yuh waan ask mi. Yuh ever deh back wid yuh ex? Yuh mad? Wah yuh a seh to mi? Babes, just gwaan fi yuh food. Yuh cyaan ask mi dem question deh. Yeah. Mi deh back wid dat. Watch yah nuh, man. Yeah, nuh bother wid mi, babe. Just get di food, babe. Mi ask one last question again. Why every time mi mention her, yuh so ignorant like? Because mi nuh like hear her name. Mi nuh, hey, yuh see mi did beat woman, mi woulda just box her down anyweh mi see her. A just so mi a try fi show yuh seh mi cyaan stand her. Mi nuh waan see her. Mi nuh waan hear bout her. Right now, y'all mention her name. Mi didn't even bother all waan no food. Yuh bother waan no food and no babe. Mi a tell yuh di truth. Mi nuh waan hear bout her. Yuh never have somebody yet weh yuh just nuh like fi hear bout dem? Mi nuh like hear bout mi ex. Mi and her, we never deh back and we'll never sex. Yuh understand wah mi a seh? Just nuh bother wid di bex. Mi just curious. That's all. Alright. Yuh can just get di food fi mi now, please. Babe, remember seh we never get di seasoning dem. Babe, babe. Yo, Public. Bro, yuh nuh know seh fi tell yuh di truth. Bwoy, mi don't even know how mi fi start dis from, bredda. Mi woulda really and truly waan see yuh face to face, cause mi do something inna di day weh mi nuh too pleased bout it, bredda. Mi woulda waan apologize, yuh see mi? Yeah, man, mi woulda waan yuh link mi face to face, man. Alright, mi faada. Bwoy, mi a tell yuh seh, youth, mi go home and mi meds and mi a seh, youth, a foolishness mi do, youth. Mi a tell yuh seh mi did haffi call yuh face to face fi mi apologize. Like, we coulda do dis pon phone, General. Mi know, man. A foolishness mi bring up, man. Mi a tell yuh di truth, man. Foolishness. But, alright, so mi nah show yuh, but my apology right now. A tell mi a tell yuh seh fi lef Marika alone. Yuh feel like a joke ting mi deh pon? All along when mi a talk from day, yuh neva believe mi, don't? Wah mi seh fi do? Lef her alone. Okay, don't mek mi talk again, yuh know. Alright, alright, yeah man, yeah man, mi understand. See? Yeah man. Move. Move. What? Mi cyaan move. Well, alright, so. But yuh nah fire, yuh nah fire, yuh nah fire. Move. Yuh nah fire. Move. Yuh nah fire. Mi seh move. Yeah, but mi a seh yuh nah fire. Yuh want mi fire? No, no, don't fire, don't fire. Respect. Mi seh move. Why mi nah get him? And nuh him even want mi call him. Seriously? A last time dis mi a try, and if mi nuh get him, mi nah call him back again. Yeah. Weh yuh come from? Sorry bout dat. Yuh nuh hear gunshot dem a while ago? Yuh know mi belly weak, 'cause yuh weak. Mi hear dem, yuh know. Mi a tell yuh seh, babe, mi really sorry fi how mi just step out a while ago and mi never seh nothing, but a mi bredrin shout mi and tell mi seh fi link him ASAP. So mi a tell yuh seh as mi get di phone call, mi just run out same time. Mi never get fi tell yuh seh mi a move. So, sorry bout dat, babe. Mi not even memba seh mi tell yuh bout food. Wah happen to di food, yuh know? Yuh know seh mi really confused. Bredrin call yuh. Yuh seh phone nah work. No, babe, mi never seh mi phone nah work. Mi tell yuh seh when mi deh a work, sometime mi signal drop. Okay. So, mi inna di kitchen. And mi gone look bout di food. Why yuh think, wait. Why yuh think it so hard fi seh, B, mi a go out a road to mi friend out yah so, mi soon come back. Puppy Dan, mek sure seh a nuh wah mi a think yuh a do, yuh know. Wah yuh a think, babe? Mek sure seh a nuh wah mi a think yuh a do. Mi nuh get it. Mek sure seh a nuh Marika yuh go. A wah dis, man? A wah yuh a do, babes? Calm down. Wah yuh a do, babes? Nuh do dat. Wah yuh mean by seh mi nuh fi do? Wah yuh mean bout Marika mi gone to? Mi seh mi gone to mi bredrin, so yuh a tell mi bout Marika. Yuh want mi show yuh? Mek mi show yuh proof. Mek mi show yuh proof. Yuh see nothing? Look. Wah kinda call yuh see? Yuh see nothing bout Marika deh deh? So yuh nuh see mi bredrin name deh deh? No, 'cause yuh nuh can delete it. Babe, yuh know mi password fi mi phone. So wah yuh mean if mi and Marika deh inna something yuh nuh know already, babe, man? Why yuh ever a be so insecure? Mi insecure 'cause yuh a act some type a way. Marika cyaan tek mi from yuh. Yuh lock down mi heart, she cyaan get it back. Listen. Yuh lock mi heart and dash weh key. Even mi cyaan find it fi pull it. Okay, puppy daddy. Well, the food, mi nuh want yuh get confused, baby. I'm not confused. A dat, cause when mi come in, a dat yuh a tell mi seh yuh confused. No gyal cyaan tek weh yuh man. Confused bout mi phone and yuh know yuh password. Yuh know yuh password, see it deh. No gyal to yuh man, Marika cyaan tek mi from yuh, baby. Yuh done have mi already. The food. Wah yuh seh? Mi never get fi cook cause mi, yuh seasoning dem. Remember seh mi never. So yuh haffi go buy. See deh now, a mi confused now. Cause mi forward yuh tell mi seh food in deh. Now yuh a tell mi now, babe, seh no, yuh nuh cook. Show mi the one yuh come off a front. Mi nuh think mi can go back pon the road fi the rest a night. So mi haffi just build. Mi a go go a Burger King. So yuh can just go and come back. Why mi whole a fresh and, yuh know, relax till yuh come back. Why mek mi and yuh cyaan go? Babe, just, mi just a come off a road already and mi deh pon the road whole day a work today, so just do it fi mi, baby, please. Okay then. Mi a bathe and, yuh know, fresh up miself and lie down till yuh come back after we eat a burger, yuh know, seh we, yuh know, inna the bedroom, we play two football. Don't bother with it. Yuh know, mi haffi score goal, cause mi nuh miss, yuh know. Mi know seh yuh miss. How about that, babe? Yeah. Yo, General. What, bro? Why free mi daddy? Brother. A run yuh run come yah so, or a walk yuh walk come yah so? Run mi run come yah so, it's good to be alive. Mi a tell yuh. When mi seh dat, mi mean seh, yuh know seh, why mi nuh fi start da story to beef bar, cause it good to be alive, cause long time mi nuh see yuh, mi daddy, man. I pray. Yuh know seh one bredrin just shoot off a mi a while ago. No. Like serious shoot off a mi. No, no, no. Wah yuh seh? No, wah yuh seh, look while? A nuh Grand Theft yuh a play, a Call of Duty. A nuh game yuh a talk bout. Yo, bro, I wish mi nuh play game and ting. Yuh a talk pipe pipe, yuh a talk shoot. Yeah, real deal. Yes, like coulda lose mi three points. Man. Yuh haffi stop run joke, man. Kinda style dat, brother? You. You weh everybody love, weh yuh do how much things to people and help people, people a shoot off a yuh. Brother. Nah, man. Mi nuh believe dat, mi friend. Yuh remember one brother name Puppy Dan? Puppy Dan, yeah, man, one likkle youth weh always a roll wid mi. A di one weh always a seh, and I, Puppy Dan, wid a likkle big belly like. Yeah, man, yeah, man. Him always a seh, "Yuh get it?" Yeah, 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 him seh, man. Yeah, man, mi member a youth deh. Then yuh know youth deh nuh friend, mi brother, man. Dat mi a tell yuh, bro, but guess what now? It happen dat him have a woman weh him lef. And di woman weh him lef, mi reason wid di man and tell him seh, bwoy, mi nuh really seh, bwoy, mi deh wid di woman yet. But mi and she a really go pon some likkle dates and sitten, like, yuh know. No, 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 no. Unu a go pon likkle date. Or unu a date. Which one a dem? We a date and we a go pon date. So a two a dem. Yuh never hear di sitten weh seh pum pum rule? Aloysius. Nuh tell mi seh yuh a go mek man tek yuh life wid dat. Yuh own friend, brother. But mi a seh, why, di man, yo, mi reason wid di man and di man tell mi seh, yo, everything good. Mi can go ahead and do wah mi a do. So hold on deh. Hold on deh. Cause him shoot off a yuh fi shoot yuh or him just a scare? Which one a dem? Brother, I don't even know if a scare, but when him seh run, mi run. Brother, I put my foot inna my hand. And when mi seh mi go down di road, a yah so mi reach. But yuh hear shot dem, nuh true? Mi hear dem. But yuh nuh see dem? No, mi nuh see dem. But yuh nuh know if it go up inna yuh ear? Mi nuh know nothing weh a gwaan. Yuh know seh mi nuh feel seh a youth deh shoot off a yuh. Mi feel seh him a scare like pam, pam, pam inna yuh ear and yuh run and seh di man shoot off a yuh. Because yuh know yuh guilty a something. Nah, man, hear wah di man show up mi inna di day, link mi and tell mi seh mi fi stop talk to di woman. And mi think a joke him a mek. So hold on now, him man call mi back inna di afternoon and seh to mi seh, yo, just forward, cause him want fi apologize fi wah him seh to mi. And a dat, as di man seh, yuh nuh see yuh life a run, weh mek yuh feel like a joke him man a run. And now yuh see seh di man, how much shot di man buss off a yuh? A two, yuh know. Two? And him give yuh two warning. Jesus Christ, youth. So wah yuh a go do now? Yuh a go talk to di woman same way yuh a go lef him? No, right now, a defend mi waan defend miself right now. So mi a seh, di ting dem mi give put down. Yuh still have dem? Cause mi nuh want him fi fall back and mi nuh have no protection. A protection run things now, yuh know. A dat mi a seh. A woman deh powerful, yuh know. When matter powerful, hold on, hold on, hold on. Yuh a go defend yuhself because di man raw off a yuh. Or yuh a go defend yuhself through di man weh offer yuh? Or yuh a defend di woman? Which one a dem? Talk to mi. Right now, mi a try fi defend myself. Mi a protect myself. Mi nah defend nothing. Weh yuh seh bout di ting dem weh mi have? Mi need back di old one. So weh yuh want mi fi do? Yuh just want di ting dem, or weh yuh want mi fi do? Just drop off it. Yuh can drop off it? Yuh know seh di only reason why mi a go drop off it a because a fi yuh dem. No, no, dat. Because when mi go a Mandeville, a yuh mi give dem fi block off. Yuh nuh want go back up a Gallyville and just low dis, just low di woman, low di bredrin. Weh yuh want do? Talk to mi. Alright. Yuh worth it, yuh worth it. Like yuh inna di jungle tight weh yuh worth it, yuh worth it. Yo, mi not even get through yet, yuh know. Jesus Christ. So come we go a Mandeville, Gallyville, man. And yuh want di something dem? Give mi di ting dem, cause as mi seh, mi want dat. Mi haffi go line dem up, cause mi nuh have dem pon mi, no, cause mi nuh really Mi know yuh nah go have it pon yuh right now. So as mi a tell yuh fi just make sure seh by morning mi have everything lock off. Jesus Christ. Cause mi have some business fi sort out. So weh yuh a go yah now? I go back inna mi vehicle and head back home. Just walk through di bush or just watch, cause mi nuh want man shoot off yuh again. As a man, just link mi a morning early. Mi a make yuh get dem. Alright. Yo, respect, yuh know. And thanks fi reach out. But all yuh foot scrape up, man. Mi a tell yuh, man, seh mi haffi run off and mi, yo, but here, as mi seh, just don't tell nobody nothing, yuh know. Keep this confidential between me and yuh. Nuh tell nobody nothing. Nuh tell nobody nothing. Nuh pray bout it. No, yuh can pray bout it, but nuh tell nobody nothing. Otherwise, hurt di people. Mi and mama make love and yuh seh nothing. No, yo, easy, no, man. Mi nah make love to mama tonight, cause mi nuh want it sweet and mi go seh, Ray, yuh hear? Alright. Alright, look more, yuh hear? Yeah. Remember, nuh tell nobody nothing, yuh know. No, mi nah go make love to mama tonight. To subscribe is free. To subscribe yet? Yeah. Something's wrong, something's wrong. You said hello, but you looked the other way. Something's wrong, something's wrong. Call me crazy, but I know that something's wrong. It can hurt when you know that something's wrong, and they always deny it. I hope that you can prove me wrong, and I hope I'm wrong with what I'm feeling, but my feelings are never wrong. My feelings are never wrong. Something's wrong, something's wrong. I start to hear your silence. Yeah, something's wrong, something's wrong. You call me by my name when you always call me babe. Something's wrong, something's wrong. I'm worried now if I'm the guilty one. Can't believe that now we're drifting apart, like the ocean leaves the sand and the clouds leave the sky. Now there's a bridge between you and I. Now there's a bridge between you and I. Something's wrong, something's wrong. Now your silence becomes deafening. Something's wrong, something's wrong. I'm now staring in the mirror. I know that I have done you nothing wrong, so I am looking at a stranger. I hope I'm wrong with what I'm feeling, but my feelings are never wrong. My gut feelings are never wrong. My feelings are never wrong.